Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Ơi Markô čih črăn 4, glông 26 truh 34. Yêsu laĭ dơ̆ng: Dêh čar pơtao Adai hrup kar sa čô sai pơjeh amăng lŏn. Plă ñu pĭt ƀôdah mơdưh, hrơi mlam tŭ mơ̆n. Pơjeh ăt čăt, tluh đĭ, kơplah pô anŭn ƀu thâo ôh. Lŏn mơ̆ng gơ̆ brơi jing hla hlâo, laih anŭn amung, laih anŭn bă kơ asar amăng mông. Lơ̆m asar gơ̆ să, ñu mă mơnek mơtam, yua kơ truh laih bơyan yuă. Yêsu laĭ dơ̆ng: Hiư̆m pơhmutu dêh čar pơtao Adai, ƀôdah mă hơget đah pơhmutu kơ ñu? Ñu kar asar jeh bơngơi. Lơ̆m arăng sai gơ̆ ƀơi lŏn, gơ̆ anet hloh kơ djŏp asar pơjeh ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ laih să gơ̆, gơ̆ čăt đĭ, hăng jing phŭn añăm prŏng hloh kơ abih. Gơ̆ bluh than prŏng, tơl čim brĭm ƀơi rơngit tui rai kơđăp rơgŭp tơui gơ̆. Hăng lu tơlơi pơhmutu tui anŭn, Yêsu đah mơ̆ pơthâo hiăp kơ gơñu. Tui hloi kơ gơñu tui hmư̆, ñu ƀu pơhiăp ôh hăng gơñu, plă gơñu ƀu yua tơlơi pơhmutu. Samơ̆ lơ̆m dŏ hơjăn, ñu pơblang abih kơ ƀing čuă tui.